Selimputan. Plimsopan. Selimputan. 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 Selimbut. Ternyata mara cang rungu nak dini ko sing nganggon protokol kesehatan. Wis. Wéh, léak, wéh, léak. Protokol, pro kontol. Bunguté kéné sing bisa ngorin protokol. Nyai yang ngorin protokol. Pro, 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 protokol. Banyak maka dia. Iya, iya, menjangkau ya. Iya. Woi. Nah, janjian malu nih. Aduh, ngapun ya? Apa sih, apa? Ci mén apa nih kali? Jangkona. Ci mén jangkona. Pajanjian malu nyén kalah bepotongan no setot, ah. Terus anyar ci ngomong. Bén aja ayonya. Aja dua gennya. Oh, sakit nas jangan nih. Jadi ama-ama cang yang mana nih? Ya, satu, dua, tiga, kan dadi dayo nah. Wéh, sing dadi dayo. Merana apa makan pesu, Cio? Oh, ah. Orang pesu, ci, dayo, ci. Ci kalah, ci, ci kalah. Eh, iya menang, iya kalah, ci. Mapatangan ci seket nah. Man pé seket tali mapotong seket. Nyak sing lucu nih. Yang menjangkaunya. Oke. Usahanya orang-orang liak. Sing tuni jani ngeling ni tengah diterong orang-orang liak. Apakah kamu tahu apa itu liak? Bungut kita setipan, bungut ya. Saya akan katakan apa itu liak. Oh. Ayo. Angon sing turi to lu angon kenyali. Lu Oh, kan wong, kan wong. Apa? Kan nyintak ko neng kane. Man, paman, balakan gelah aja lu. Jadi masyarakat ini dijaga ini kéngkén ja pun carané. Jagané pang lanuh bin musuh pang mati. Ini jadi Gusti Patih tas karo mulo. Bagus ya, lu nangkil nih. Nangkil yang Gusti Patih. Oh. Nah. Nah, nah. Pak Din, ini Pak Din. Sini, sini. Kemudian negak. Sing, sing, sing. Ayo, nyawab, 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 titiang Gusti Patih. Puniki titiang sareng tiga sampun siaga nyanggra cepan nebang. Apa medal Gusti Patih? Terus, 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 Hanas Gusti, terus medal mangkin Ratu. Ari wijil tusila rekyan Patih Taskar. Salam, DJ. Patih, nih. Ari pawijilan sira rekyan Patih Taskar. Yo, cilin, Papuan sampun sama sangaran suk ikan angkut anu. Sira rekyan luar. Wong bungut semakan bungut cai. Eh, baca bungut cai, wong masih. Wéh, ci dadi sing ngorin bungut kagak ya. Nyi, nyi, nyi dadi belah gigi kok. Nyi dadi patih, eh? Iya. Manjen. Menang, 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 menang. Manjen, manjen, manjen. Kan ini dadi patih ya. Né, uli jam, uli jam. Bukan di tengah, ada yang mencawat kan. Coklat warna. Menang, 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 urusan pribadi ini menang. Yang jadi patih nih. Né mana? Karet ningsut, karet kén bening malu kumis. Tumbén cang nepukin kumis patih, cara jaga setipan. Kena cina kéngkén. Wénten kena tiang napi? Kena cina kéngkén. Wah, bagus. Wah, mih Déwa Ratu Jaya mecak-cak benéané. Mih. Kena cina kéngkén nang bangun ci. Nggih. Nepuk cewek ulung uyang-uyang betis, eh. Eh, misi nénténg baju Gusti Patih cenik kén tiang. Wani ci. Ton. Wani tekén Gusti Patih. Napi nika? Wani tekén Gusti Patih ci. Oh, wani tekén Gusti Patih ci. Nawak titiang Palungguh Gusti, iring titiang Palungguh Gusti mabenjolan wau nika wantah subakti manah titiang. Wénten ten manah titiang rena pangwibawan Palungguh Gusti. Mapan, mapan makunyit di alas, cai jago. Nggih, patut. Kalau ketemu kita kena cina. Nggih, patut. Kapan titiang ten purun ngiring anggan Palungguh Gusti. Nirgamoyan titiang sakadi Karang Gajah, kasareng Karang Manuk. Yén Karang Gajah? Satmakoi panjak titiang nika pang marep menék macecingak sareng pemimpin. Yén Karang Manuk satmaka dané Gusti Patih melak tuun nyuryaning para panjak. Mabener kadi satu ratu. Nggih, ayo waktu durus. Ayo, ayo, kowe kali ke. Lu, apa sih lu? Yoi. Tiang, yén rereh titiang ring segara, tan bina sakadi Sang Hyang Batara. Sapa saya lawan kowe kali ke? Takon ci mau pesot bolon ci. Biasa. Saling dua kan ci. Biasa kan gitu calon arah jadi sing mesti. Konén. Konén, konén tuh konén. Saya perhatian, perhatian. Eh, pas keliwat dua gitu. Dua ci pas keliwat. Eh, patut. Wan ci mara maéko jati dua ci pas keliwat gitu. Eh, patut. Ampun. Enak aku pareng lawan sira kawan. Enak. Nglawan kalih sampun ngayawang. Lagi nawang titiang Ratu. Wénten mangkin titiang nangkilangan Palungguh Gusti. Semeng sakadi mangkin wénten sané kapacang jagi baosang titiang. Enak waraken sira lawan yakian. Nggih, sayuwakti patut Ratu. Menawa anu dateng. Enak ja kita matur, Jaya. Titiang tangkil ka karang kapatihan sareng tiga. Oh, iya. Wénten kautus sareng Ida Rakriana Patih Madri, duaning Ida sampun padem. Kanten kumadri pasta. Yih, sampun padem, masiat ngajak I Rarung. Entah madaging sekali aku mobil, Patih. Mangen-angen sira tas karo pakudu. Riwawu ngarenga sagara paling celaka. Gusti Patih Madri padem, Patih Mahori padem, Patih Malin Saji padem. Malin Kawat, oh, padem. Nek sami Kabehan anten kupalatra. Sami sampun ngemasin padem, ngemasin lawan musuh. Natan anongan neng awiro ikanang ekan-ekan sira walu nating ira. Wantah patun niku wantah ekan-ekan walu dateng ira. Mangkin dane tas karo maguna. Wénten adiri. Yan pengkatimin.